Buen día a todos, bienvenidos a este episodio de David Espino. Ya le pusimos una foto y un nuevo nombre, basándose sus días en cuarentena. Aquí, el tema de hoy es cómo cuidar la naturaleza. Entonces, aquí empecemos. Saben que no hay que poner la basura fuera en el medio ambiente, donde está todo por acá. Por aquí está todo el medio ambiente. Si se ve así con pura luz, no sé si le molesta. Pero aquí podemos ver que todo está bien. Muy bien está todo ahí. Aquí tenemos como algunas hojas aquí. Y también tenemos aquí las plantas. Pero llegó el momento de saber que hay que cuidar de la naturaleza. No hay que tirar basura en el medio ambiente. No hay que hacerlo. Hay que echarlo aquí. A esto le llamamos basurero. El basurero es una cosa que es algo muy importante porque eso va a cuidar el medio ambiente para que podamos cuidar la naturaleza, que cuidarla muy bien, 100% cuidarla muy bien, y debe ser algo bien natural. Necesitamos que esto pase muy bien y tiremos todas nuestras basuras en este basurero o en sus basureros de sus casas. Y entonces necesitamos cuidar la naturaleza 100%. Entonces, eso era lo que debemos hacer todos los días. Así que si les gusta este video, denle likes y chao o adiós.